Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue à l'île de la Réunion, parce que des fois nous lé aussi dans l'océan Indien avec Madagascar, Mayotte, Comores, Seychelles, Rodrigues, Mayotte aussi des fois, hein. Mé zordi nou lé La Rényon, nou lé La Rényon parske nou resoi dan lémision Koz pou nou in pèrsone, li abit Sin-Dni. Oui, li abit Sin-Dni. Kom lé ékri a lantré de Sin-Dni, a lantré ouès é a lantré ès, Sin-Dni. An fèt, lé ékri dé foi. Saint-Denis et Saint-Denis. Oui, li abit laba, Saint-Denis. Voilà, nou na le plézir d'avoir avèk nou, mesdames et messieurs, Stilvie. Stilvie. Sé Stilvie, ouais, sé sa. Sé sa. Bonjour. Bonjour. Hein, sé in stil ? Oui, sé in stil. Stilvie. Enfin, voilà, sé Stilvie. Mon nom d'origine, sé Sylvie. Apré, ben, défoi, ou di, ou va donn in ti non de sèn, in afèr konmsa. Ouais, ouais. Ben, la sort Stilvie. Èske èt shantèz konmsa, sé osi in stil de vi ? Sé in ot stil de vi, mi rann amoin kont mintnan. Parske sé vré ke moin lavé shanté oparavan, mé plis an tan ke korist. É zordi, sé vré ke mi lans amoin in pé tout sèl. É ben, sé in ot vi, sé in ot ritm de vi. Dakor, alor, parske a in moman doné, i fo bien sortir d'in group épi partir in ti kou, parske avan, ou lété in pé korist, kom ou la di talèr, voilà, é la, mintnan, ou komans a prèsk volé de out prop zèl avèk dé morso ke nou la vi sur Kanal Austral avèk ou. Oui, oui, sé sa, oui. Hein, le clip k'ou néna, le sèl clip pou linstan, mé na d'ot va arivé bientôt. Épi apré, d'ot shanson ke lé an kour. D'ot shanson lé an kour. Parske ou la di amoin konmsa k'ou néna in makèt ke lé an kour, parske lalbom va suiv bientôt. Ben, an fèt, la makèt, ben, nou la sort in ti pé in makèt konmsa, voir in pé la réaksion dé jan fas a moin, a ma voi, et cetera. Ben, pou linstan, sa va, mé na de bon retour. É Inch'Allah. Ah ouais, parske demoun i rogard Kanal Austral, i koné in ti pé kosa ou shant avèk se clip avèk ou la, mé sé kèl koulèr de mizik, ou sé koi ? Sé du séga, du reggae, de la dancehall, mi voi pa tro, mé bon, sé koi kom koulèr de mizik ? Ben, sétadir ke moin, mi tourn amoin plito vèr le séga. Vèr le séga. Mi èm bien le séga, sétadir kan mi ékri in ti pé mé parol konmsa, mi ékout in pé, mi fé, poukoi pa alé vèr le séga, mi trouv, sa va shant in séga dan in landroi konmsa ousa dé pèrsone antrin dansé in séga, sé formidab. Ah bon ? Oui, ah, mi èm sa. Dakor, alor. É d'apré ou, pou pouvoir shanté du séga, la, ou pé shant du séga jenn oubien fo atann in sèrtin az pou komans a shanté du séga ? Ah, moin, mi pans ke le séga, ou pé komans déza trè jenn. Défoi, mèm na dé zémision, tousa, néna dé jenn, kèlkefoi, hein. Atansion, hein, lé trè, trè bien, hein, banna i shant bien. Parske ou noré pu kroir ke le séga lé in pé, kom on diré, in pé has-been, sétadir k'i fo avoir in ti pé de matirité pou shanté le séga, parske kan lé jenn, ou préfèr de l'R&B, ou préfèr dancehall, ou préfèr bann zafèr konmsa. Mé on diré ke sé dèrnié tan, tousa la shanzé, parske nou resoi bonpé de jenn ki fé du séga mintnan. Tan mié pou nou, hein. Nout kiltir lé anlèr, kom on di. Tout à fait. Hein, voilà, alor. Mé sé bien, sé bien pou la Rényon. É an parlan de jenn ki fé du séga, ki fé de la mizik kréol konmsa, na in jenn, ou la di amoin k'ou èm bien, ki lé in ti pé an vog aktièlman, la. D'ayèr, li vien pa tro loin de Sainte-Suzanne, partou laba, li, hein. Alor, sé ki ? Alor, sé Lucie. Lucie. Mi trouv vréman, sé in jenn fiy ki shant, mé alor, èl néna vréman, vréman in feeling é ke vréman, i fé pas aou dé zémosion. Trè bien. Ah ouais, ouais, hein, une belle voix. Une belle voix, oui, oui, oui. Tout à fait. Hein, dakor. Alor, é sé se janr de séga-la k'ou shant ou in pé love de tan zan tan ? In ti pé séga love, in ti pé séga love, épi, voilà, kom mi di aou, mi èm bien le ritm, fé dans demoun. Dakor, alor. Sé sak mi reshèrsh, an fèt. Ok, alor. Voilà. É le morso de Lucie, sé Dan out bra, non ? Sé Dan out bra, oui. Dakor, alor, ni la fine kal le morso, nou rogard sa in kou. Dakor. Lé bon, alor, ok. Lucie, Dan out bra, pou nou rovien ankor. Alé, tout de suite. Kom imazine tout sak nou la travèrsé, tout sak nou la sakrifié, di pa moin ou vé lès sa tonbé. Bonpé souvnir la pou an nou pansé, nou la fine tro éloigné. Tout tienbo mon min, rès akoté moin. Pran moin dan ton bra, kom si té pou la promièr foi. Sé nout kèr ki vé sa, fo nou prézèrv lamour la. Sèr amoin dan ton bra, di amoin ou sera touzour la. Rienk out prézans fé bat mon kèr konmsa la. pans ke i fo arété. Non, fo zamé ke ou dout mon gaté. Lès pa santiman alé, avèk ou mèm mon kèr lé ramaré. Pran amoin dan ton bra, konm si té pou la promièr foi. Sé nout kèr ki vé sa, fo nou prézèrv lamour la. Sèr amoin dan ton bra, di amoin ou sera touzour la. Rienk out prézans fé bat mon kèr konmsa la. Pran amoin dan ton bra, konm si té pou la promièr foi. Sé nout kèr ki vé sa, fo nou prézèrv lamour la. Sèr amoin dan ton bra, di amoin ou sera touzour la. Rienk out prézans fé bat mon kèr konmsa la. Tout sa zané nou la fini pasé, nou lé touzour a koté. Gard mèm ke le tan lé pa pli for. É nout lamour pa gingn rézisté ankor. Sèrv a rien renié santiman, dan nout kèr mi égzis dopi lontan. Pran amoin dan ton bra, konm si té pou la promièr foi. Sé nout kèr ki vé sa, fo nou prézèrv lamour la. Sèr amoin dan ton bra, di amoin ou sera touzour la. Rienk out prézans fé bat mon kèr konmsa la. Pran amoin dan ton bra, konm si té pou la promièr foi. Sé nout kèr ki vé sa, fo nou prézèrv lamour la. Sèr amoin dan ton bra, di amoin ou sera touzour la. Rienk out prézans fé bat mon kèr konmsa la. Ében, nou rovoila apré se morso de Lucie, Dan out bra, dé balad kréol prèsk, mi diré. Sé pa, nou pouré dir sa dé séga, sé vréman in séga, in, mé in séga ki lé pi le séga piké konm dan tan lontan, lavé, kisa té shant séga piké konmsa la ? Michel Admette. Michou. In, Michou, oui, voilà, tout sa. É sa, sé, bon, le bon tan, sa, osi. Na ankor kèlk artis ke, mé la, i shant sa, in, Misty, par égzanp, la repri ankor dé shanson konmsa. Oui. Mé sak lé pli an vog aktièlman, sé donk se séga in pé pli love, oui. In pé love. Oui, oui. Na dé tèks dedan osi, in. Tèks, voilà. In, é sa, sé, an parlan de tèks, sé ou mèm ki fé out tèks, in ? Alor, moin, mi fé mé tèks, mi ékri. É mon frèr, li repas dési dèrièr parske ali, li donn in ti pé lé rim, épi li donn in ti pé, zistoman, se koté in ti pé dansan sur la mizik. Mé a la baz, oui, sé moin ki ékri mé tèks. Mi donn in idé, koi. Ouais, ouais, ouais. É ousa ou lé, Saint-Denis, laba, néna de koi a èt inspiré, néna de koi a fé proliféré out ékritir. Ke pa si i di sa, fé proliféré in ékritir. I di sa, proliféré, oui. Sinon, si i di pa, lé pa grav. Pa grav. Nou va invanté dési le plato in mo. Proliféré in ékritir. Voilà. Té, mi koné pa défoi sa i sort sa, mé bon, lé pa grav, in. Proliféré in ékritir. Ah oui. Èske néna de koi fé proliféré lékritir laba ? Ah oui, laba, mi viv dan la natir, néna le boi a koté, ou asiz dan zèrb, le matin, mi marsh pié nu. Ah bon ? Amoin dan la rozé, amoin, mi èm pa la, mi mèt sa konmsa, mé sinon, mi lé trè, trè natir, oui. Ah, dakor. Oui. É out sours d'inspirasion, zénéralman, sé koi ? Lamour touzour oubien pa ke ? Sétadir ke moin, mi parl, mi dépas in ti pé. Moin, mi néna in profésion ousa mi antann bonpé lé jan parlé. In zour, mi di, bon, ba, alon parl in pé su lamour d'in koup, ke i rès ansanm osi, ke lé pa machin, lé pa fasil, mé souvan mi antann sa dan ma vi de tou lé zour. Donk, mi di, bon, ba, alon mèt ali su in papié épi nou va tourn ali in manièr. Dakor. Alor, an fèt, prèsk in dèstin, alor, ke ou lavé a ékrir konmsa. Ah, oui. Non ? An parlan de dèstin, na kèlkin ki shant in morso i apèl Nout Dèstin. Mi kroi, néna in mésyé ke mi èm bien, ki shant Dèstin, oui. Mi èm bien son shanson. David. David Louisin, oui. David Louisin, oui, oui. In. Se marmay ki ékri pli vit ke son nonm, la. Ah oui, ali i koné pa osi tir, mé shanson i ariv pli vit ke zot. Oui, li ékri vit, li, hein. C'est ça, tout à fait. Ouais, ouais, ouais. Na in shantèr fransé ki dizé ke moin, mi ékri vit. An 1 èr, mi ékri in shanson. 1 èr, oui. Hein ? Ben, sof ke li pran omoin 100 èr ansuit pou korizé la shanson. Pou korizé, voilà. Hein, mé mi kroi ke sé le pli difisil. Pli difisil. Parske mèt si in papié, apré dir, bon, ben, koi nou sa mèt, ou koman. Mi kroi ke sé sa le pli difisil. Mé vu la kantité ke David i ékri tou lé zour, la, mi pans li na pa le tan pou korizé, hein. Li anvoy konmsa, mé li pas, hein. É lé bon. Li pas trè bien, lé bon. Nout déstin. Oui. Par kont, zis dési David Louisa, mi sa dir, lé vréman trè bien sak li fé pou lé jenn La Rényon, hein. Ouais, ouais, ouais. An tan k'artis, koi. Li na in kapasité mizikal ki pèrmé ali osi d'èt antouré é de doné in ti pé tout sé zékri, tousa. É la mizik osi, puiske li fé... La mizik, bien sir, oui. Hein ? Oui, oui. Si nou arèt koz in ti pé si li, pi nou rogard ali in ti pé. Lé bon ? Lé bon. David Louisa avèk le morso Nout déstin. Nout déstin. Dakor, alor. Ok, ben, lé parti. À tout de suite. Mi koné ke ou yèm amoin, é moin osi, moin, mi yèm aou. Mi konpran pa poukoué nou dé ou la bezoin séparé. Mi koné ke ou yèm amoin, é moin osi, moin, mi yèm aou. Mi konpran pa poukoué nou dé ou la bezoin séparé. Mi poz aou la késtion, zamé ou réponn amoin. Le sèl zafèr ke ou di amoin, sé nout déstin. Mi poz aou la késtion, é zamé ou réponn amoin. Le sèl zafèr ke ou di amoin, sé nout déstin. Mé la pa bezoin fé plèr amoin. Ében, nou voila, nou lé ankor de retour sur les planches de Koz pou nou, des planches rouges. Zot i voi, regard, des planches rouges. Oui. Voilà, i égzis planch rouz, konm néna dé boi rouz. Oui, oui. Voilà, néna boi blan, boi rouz. Ouais, La Rényon osi. Oui, néna boi rouz, oui, bien sûr, oui. Ben, hein, pa tro loin, néna bonpé boi rouz, hein, La Rényon, hein. Oui. Mé poukoi nou parl de boi rouz ? Mi koné pa tro, parske zordi nou parl de Stilvie. Oui. Non pa in stil de vi, mé vréman de Stilvie, la chanteuse. Voilà. Voilà, hein, chanteuse. Alor, dopi konbien de tan a pé pré ou la komans lans aou konmsa dan le vid de la shanson ? Dans le vide de la chanson, lé trè résan, par kont, hein, néna a pé pré 2 moi. 2 moi sèlman ? Toute seule. Dakor. Oparavan, mi té shant avèk dot shantèr, mé konm mi di aou, mi té fé le kèr. Hein ? É la, 2 moi de sa a pé pré, mi fé, ben, alé, alon anvoy in ti kou le morso, nou va voir koman. Parske kan ou té fé le kèr konmsa la, ou lavé dé morso déza ékri de ou mèm, hein, ki té la é ke ou ozé pa shanté, oubien sé dopi sé 2 moi la ke ou komans vréman a ékrir out bann morso ? Non, mé néna bonpé dan le tiroir. Bonpé dan le tiroir. Oui. Mi pans ke bann zartis néna bonpé gro, gro tiroir, hein, parske... Oui, oui, sé sa. Ouais, ouais, sa fé dopi lontan ke ou ékri, ou mèt la, ou ékri, ou mèt la, hein. Toujours en collaboration avec mon frère, hein, parske, c'est-à-dire que moin, mi èm bien donn lidé, ékrir in pé sak mi vé. É li, bien sûr, le plus difficile, i revien pou li. Dakor. C'est-à-dire mèt lé rim épi mèt la shanson an form pou ke nou sava mèt ali an avan. É kan ou ékri sé bann morso la, ou na déza in mélodi dan la tèt, oubien sinon ou ékri tèl k'on pouré ékrir in poèm, c'est-à-dire san mélodi a l'arièr, é ansuit la mélodi i vien apré par desi an fonksion de l'état d'âme du moment, oubien sinon du tèks li mèm. Alor, sa sé fé koman ? I mèt la mizik apré dèrièr ? Souvan, sé le tèks avan. Apré, ou tap in not konmsa, ou di, ah, pourquoi pas ? Ah, lot i vien dèrièr, pourquoi pas ? Apré, ben voilà, tout le moun i mèt sé zidé ansanm. Épi kan i rasanm lé dé, pouf ! Ah ben voilà, ah sa, sa. Ah ben, i kontinié shanté. Ah ben voilà, sa, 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 sa. Apré, ou koné, in shanson i évolu, hein, ou ékri ali konmsa a la baz. Domin, kan ou la fine anrozistr ali avèk dé, troi mizisien, li la fine ariv dan in ot dimansion. Lé zamé parèy. Mi oz kroir ke Stilvie lé in étèrnèl insatisfé, sétadir ke morso i fini zamé, tèl k'in gran pint ki, avan le vèrnisaz de son tablo, la, li retoush, li retoush, li retoush, li retoush. É donk, le vèrnisaz la été kréé pou sa, pou li toush pi o tablo. Le vèrnisaz, sé kan li toush pi. Mé pou in artis ki ékri, la pa invant rien, sof le CD, kan ou mèt desi, la, ou gingn pi toushé. Sof le CD, voilà, la, ou gingn pi toushé. Mé ou lé vréman antrin de toultan éséyé d'aranzé, de trouv le ti trik ki... Ziska CD. Ziska CD. Ziska sak i mèt ali sur in CD. Mé sinon, oui, touzour antrin de shèrshé, dir, ah, ben la, nou noré pu mèt sa, la, nou noré pu mèt sa. Bon, ben, ou koné, apré, o final, É mèm dan la mizik osi, ou razout out ti grin d'sèl a shak foi, ou di, sèt-la i plé pa moin tro, pétèt sèt-la i plé pa moin, ah oui, i plé amoin plis. Touzour, mi razout mon ti grin d'sèl. Ouais, touzour, touzour, touzour. On diré, té la, noré pu fé myé, non ? Ah. Sa i di, oui, noré pu fé myé. Ouais, ouais. Alé, ben, alon. Ah, dakor. É i travay, i travay, i répèt. Ah, ou koné koman la, i razout pi de grin d'sèl. I razout pi, alor. Non, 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 i razout pi, i razout dé flèr de sèl. Lé pli gayar. Ah, ben oui. Hein ? Oui, dé flèr de sèl. Solman, oui, i fé in pé breton, la. Ah ben non, sa i fé Sin-Lé. Ah bon, dakor. Ben, laba, ke sa kèy lé flèr de sèl é tousa, la. Ok. Ben, hein, ben, i razout sa konmsa. Dakor, ok. Lé konpliké, oui, oui, hein, parske sé touzour in pé pli konpliké d'agrémanté in shanson konmsa ke de la kréé brut konmsa. Voilà, oui. Ouais, mé mi fé le spésialis alor ke mi la zamé ékri in morso, hein. Bon, an tou ka, ou la ékri dé morso avèk in klip ki apèl Avèk nou. Oui, Avèk ou. Avèk ou, voilà. Épi apré, ou la di amoin, ou na in ot morso ki lé ankor an makèt aktièlman. Voilà, mé néna ankor dé morso ke, ben, nou lé antrin de travay desi. Épi, ben, mi pans disi la fin de lané, mi èspèr sortir kan mèm in album avèk troi, voir sink tit. Mé an tou ka, troi, lé sir. Ouais, troi, lé sir. Donk, voilà. Konm mi di, i fo kroir sak i fé, hein. Dakor, alor. Mé sa kan mèm asé vit, parske ou di amoin, na 2 moi déza ke ou la komansé a shanté. La fin de lané, lé pa pou lon, non, pa tro lontan, la, hein. Sétadir ke an 6 moi, 8 moi, ou ariv a sortir in album. Alor, sink tit ou troi tit. Mé sétadir ke lé morso té la dopi avan. Lé morso té la dopi avan, la déza travay in gro morso desi. Ouais, ouais. É la, na 2 moi, vréman, mi di, alon voir kosa i donn. Dakor, alor. É i ariv aou de tanzantan osi de shanté, intèrprété dé morso d'ot pèrsone, oui, parske mi shant in ti pé osi avèk in group, on va dir. Épi la, nou fé variété. Donk, variété, nou shant tout shanson, koi. Hein ? Ladan, i rokoné lé vré shantèr, lé vré shantèr, ah oui, la, kan i fé de la variété konmsa, kan i shant dan in orkès. Voilà. Déza ariv aou osi shanté dan dé bal, dé trik konmsa, konm lontan té fé ? Ah, déza ariv amoin. Hein ? Avan, kom lété avèk dé group, de shanté dan lé bal, an tan ke korist, mé défoi, té mèt amoin in ti pé dovan pou fé in shanson, in, dé shanson. Bin, mon plézir, sé vréman rogard demoun kan i dans, kan lé antrin shanté. Ah bon ? Sa, lé inèsplikab, i fo le viv pou konprann. Dakor. É néna dé zartis konmsa k'ou aprésié myé é k'ou intèrprèt pétèt in ti pé myé ke d'ot zartis, hein, par égzanp ? Alor, moin, mi lé plis atiré vèr le stil de Patricia Kaas. Ah oui, ou mèt la bar o, la. In ti pé o, pétèt, mé bon, mi éséy. Oui, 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 mi éséy, konm diré. I fo touzour éséyé. Si ou éséy pa, ou koné pa koi i fo dir. É an lokal osi ? An lokal, bin, mi shant in ti pé Misty, Lucie, voilà, konmsa. É Michou. Dakor. Michou, mi koné demoun i èm bien, sé Gapiké, donk, mi anvoy dési. É si la, parske de lot koté, na Andrew lé la. Andrew, oui. Andrew lé la de lot koté, hein. Oui, oui. É Andrew, sé out gitaris, li. Andrew, sé mon gitaris, oui. Ouais, ouais, ouais. Gitaris du group osi, donk, voilà. Hein, dakor. É si néna in morso ke nou doi fèr ansanm, la, an live, hein, vréman, ma pran in bas, hein. Oui. Kèl morso ou pouré intèrprèt anou, oubien sinon, in kréasion ou in intèrprétasion, hein ? Alor, moin, kréasion, bon, bin, mi pans ke mi va revnir in ti pé pli tar pou fé azot in ot kréasion. Ouais, ouais. Propoz azot in ot kréasion. É la, zordi, bin, moin la voulu propoz azot la shanson de David Simon. Mi trouv sé in shanson vréman, i atrap aou dan le kèr. Mi koné pa si, kom li va shanté, va donn vréman se atrap-kèr. Mé an tou ka, sé in shanson ke mi aprési bokou é ke In shanson avèk plin d'émosion, plin d'émosion é voilà. É la mizik osi, lé konpliké konmsa, zoué sa égzaktoman. La mizik lé pa tro konpliké. Non, pa tro konpliké, mé néna dé, sak i apèl start and go, sé la konm mon loto la, ou arèt in kou, i arèt, apré i ropran, sa va. Sa bann morso konm la, hein, lé bonpé konmsa. Oui. Lontan té di maloya, té zoué dopi le débi ziska la fin, konm la, maloya, i arèt in kou, i ropran osi. É donk, dan se morso-la, néna sa osi, hein. Néna, oui. De tout fason, ou koné koman ma fé. Oui. Sa gard Andrew, koman i fé, mi kopié si li. Eh bin, gard ali, épi, bin, moin, mi kopié si zot, alor. Lé bon, alor, OK, alor, nou anvoy le morso, alor, hein. Oui. Le tan nou aranz anou tout de suit, nou lé la, an in fraksion de segonn avèk in morso de David Simon. Oui. Tam Tam. Sé sa. OK, alor. Alé, a tout de suit, alor. Tam tam dési mon shemin, malgré ou lé loin, fé arien. Tam tam dési mon shemin, mi antann ou dan mon min. Kan mi rèv, i résone dan mon kèr, la ou i sone. Kan mi lèv, na pèrsone, mé dan mon kèr, i résone. Kosa ou vé, réponn amoin. Kisa ou lé ? Tam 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 tam. Ou mank amoin. Tam tam, la fine ariv lèr, di pa malizé, na voi klèr. Tam tam, le san mon roulèr, langaz maloya dan mon kèr. Tam tam, le san mon roulèr, langaz maloya dan mon kèr. Kan mi lèv, i résone dan mon kèr, la ou i sone. Kan Mi lèr na pèrsone, mé dan mon kèr i rézone. Kosa ou vé, réponn amoin. Kisa ou lé, tam, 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 tam. Ou mank amoin. Aou mèm la voi mon domin, aou mèm la voi mon domin, aou mèm. Aou mèm la voi mon domin, èk ou mèm mi vé voir domin, èk ou mèm. Aou mèm la voi mon domin, èk ou mèm mi vé voir domin, èk ou mèm. Ében, nou rovoila apré se morso-la. Andrew la pran son gitar, la parti de lot koté laba, in. É Andrew fé parti donk dé mizisien du group. Voilà. É na in non, se group-la ? Na pankor trouvé ankor. Ah, pankor trouvé, alor. Sa i vien, voilà. I vien konmsa. I vien konmsa, sa. Lésansièl, sé de zoué aktièlman, in. Ouais, sé de zoué, voilà. Le nom i pas apré, in. Voilà, oui. Oui, oui. Dakor. Alor, zot lé nonbré konmsa dan se group-la ? Bin, nou lé apépré sink. Sink pèrsone ? Mizisien, oui. Ah ouais, in. Oui. Avèk dé batèr, dé gitar, basis, tout sa, in. Voilà. É o shan, apré, ah ouais. Voilà. Voilà. An intèrprétasion é avèk out prop shanson. Avèk in prop shanson, tanzantan, oui. Dakor. Alor, i zoué osi, i shant osi Patricia Kaas laba, non ? Ah oui. Ah oui ? Ah oui, i shant Patricia Kaas, oui. Lé gayar, alor ? Lé gayar, oui. Ah, dakor. Oui, oui. Alor, la, out album, sa di amoin, mé sa di amoin konmsa, sé koi out avnir ? Bin, lavnir pli prosh, sé de sortir in album. Sé de sortir in album, voilà. Sé de sortir in album, mé apré, ou na ankor dé shoz ke ou voudré fèr dan se monn trè difisil de la mizik, la, sétadir ékrir ankor dot morso é resortir ankor dot morso. Ah, mi èmré bien. Ah ouais. Mi èmré bien, bien sir, parske la, vréman, mi pans kan ou yèm la mizik, apré, a in moman doné, ou délès, mé a in moman doné, ou antann in moun zoué gitar, in moun zoué isi, bin, i repran aou sa. Ou lanvi, ou vé, é la, mi pans ke, bon, voilà. Èske la mizik lé in drog ou in médikaman ? Mi koné pa, parske tou lé soir, Késtion filozofik. Tou lé soir, nou antrèn. Antrèn, par égzanp, tou lé matin, i antrèn, bin, mi pans sé in drog, alor. Ouais. Plis k'in médikaman, parske le médikaman... Li soulaz in bezoin, pétèt. Li soulaz in bezoin, pétèt. Ouais, ouais. Mé mi pans ke tout le moun... Mé li na in bezoin osi. Li na in bezoin de... Pétèt in drog osi, non ? Voilà. Ah. Pétèt, in. Tan mié, vo mié pran sèt drog-la. Omoin, ou koné, la mizik, sé, i adousi lé mœurs, voilà, i rann tout le moun joyeux. Ouais, ouais, éfèktivman. Voilà. Épi, dan le partaz, sé in partaz inestimab osi, sa. Épi, que serait une vie sans musique ? Ah oui. Mi oz pa dir ce que serait une vie sans musique, hein ? Sans musique, ouais. Inimaginable, hein. Si ou konsidèr ke le bri de la mèr, sé de la mizik, oui. Oui, voilà. Mé pa organizé. Mé si ou konsidèr ke le bri de van dan lé filao lé in mizik, oui. Ah, mé défoi, le shan d'in oizo, pa tro organizé. Le shan d'in oizo lé in trè bone mizik. Sé, i fo s'inspiré de sa. Loizo, kan li sif la, i fo... Ouais, i fo... In filozof la di qu'on reconnaît une musique à une autre si on arrive à l'écrire. Mi koné pa koman i fé pou ékrir le batman dé larm, batman la mèr. Pétèt ke li gingn. Mé pou linstan, li gingn ékri la mizik. Hein, sa lé sir. Voilà, voilà. Ce que nou pé souhaiter aou, sé de kontinié ladan, dan sèt voi-la, édé de Andrew, édé de tout lé jan ke lé avèk ou. Épi apré, nou atann avèk inpasians sèt album. Nou koné pa ankor si nora in non, parske déza le group, la pa tro pou linstan. Pou linstan, le non, bon, pou zot, sa lé pa tro, tro, ah non, le truc, c'est d'arriver, de jouer, et puis de dire, ah, bah, là, c'est pas bon, allez, allons répéter, allons refaire, allons faire ci, faire ça. Allez, envoyez, comme ça. Dakor, alor, ok. É donk, zot na dé prestasion ke zot i fé ? mi sipoz. Oui, dé prestasion. É dé prestasion, lé afèr dan dé, lé vréman an vog sa aktièlman. Lé zartis de pli an pli i sava vèr dé manifestasion privé, par égzanp mariaz, batèm, kominion, tousa. Parske imazine kèlkin ki fé la kominion de son marmay, oubien lanivèrsèr de intèl, ou le mariaz, machin, si la pa invit dé shantèr, li lé in ti pé an kours, la, in. An kours, voilà. I fo absoliman néna. Oui, oui. É donk, zot osi, zot i fé sa osi. Nou fé osi, oui, bien sir. É néna in niméro téléfone, i pouré zoinn aou évantièlman pou zot, ke le group i vien. Oui, oui. Alor, moin, le niméro téléfone, sé 06 92 43 11 73. Dakor. Alor, voilà. Richard, de tout fason, lé ékri an dsou. Voilà. In, konm li fé abitièlman. Oui, oui. Bin, défoi, mi konpran pa, oui, ou la pankor fini, li la fine ékri dsou, li, in. Bin oui, li lé pli vit ke léklèr. Voilà, bin, li lé la osi, la, bin, i di anou konmsa ke nou koz bonpé, in. Dakor. Bon, bin, dézolé, moin, mi èm kozé, donk. Mi voi, mi voi sa, mi voi sa. An tou ka, ou néna in klip avèk ou, oui, in, ki tourn aktièlman, oui, sur Kanal Austral, sur Piment TV. Oui, oui. Se klip-la la été fé par ki ? Alors, le clip-là a été fait par Andrew. Oui. Et avec guitariste, producteur et tout, avec il touche un petit peu à tout. Ouais, ouais, ouais. Et puis, ben, avec son assistant, bien sûr. Et voilà, le clip, un jeune a dit, bon, ben, la maquette la sorti, alon sort un clip dessus pour aller déposer Kanal Austral. Et puis, ben, la di, ben, alon tourné, épi nou la parti in zourné, nou la parti tourné, é nou la amenn isi avèk zot apré. Ah. Non, mé sé konmsa mèm i fo fé. Fo nou di, ben, la, le zour ou la anvi de tourn in klip, ou di konmsa, mi sa tourn in klip pou Kanal Austral. Voilà, konmsa lé pli fasil. Ben ouais, voilà. On a un but. On a un but. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, hein, nou té kontan. É moin, mi tien a remèrsié azot, an tou ka, Kanal Austral, tout sak zot i fé pou, ben, pou lé zartis, la, in ti pé dan lonb, konm mi té di la lot foi, zot i mèt anou in pé dan la limièr. Et puis, bah, vraiment, c'est vraiment gentil. Mais maintenant, toute ma famille, ben là, ils mettent la télé sur Kanal Austral au cas où si mon clip il passe. Voilà. D'accord, donc, le clip il passe, donc, voilà. Non, ils disent, ouais, ils téléphonent à mon travail. Allô, le clip il passe là ? Mais ils disent, ah ben, merci bien. Voilà. Ok, alors, en tout cas, merci beaucoup. Ben, c'est moi. Nous retrouvons la prochaine fois lors d'un prochain clip ou lors que le jour venu faire un petit tour ici, faire un petit chant pour nous, par exemple. Et puis, pourquoi pas, quand l'album il sort, une émission pour être l'artiste de la semaine aussi. Ah, ben, merci, oui. D'accord, alors, ok. Oui, oui. Nou anvoi tout de suite le clip. Oui. Avèk ou. C'est bon ? Oui, merci. Ok, alors. Et nous nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission Koz pou nou, bien entendu, toujours sur Kanal Austral et sur Piment TV. De toute façon, ousa i fo alé, fo la mèm, hein. Tout le moun i gard télé Kanal Austral, gard son momon, son papa, son sèr, son frèr, son kouzin, son kouzine, enfin, toute la famille, quoi. Allez, nous retrouvons la semaine prochaine.